Tänä sunnuntaina eli 8. joulukuuta Viljärven Karjalan kielen kodissa järjestetään Mylly-niminen työpaja. Sen vetäjätä on taiteilija Olga Bondareva. Karjalan kielen kois Viljärven kyläs pitää masterklassu, kudama nimi on Muolomo yhteis Karjalua. Tämä masterklassu pitää Viljärvelän tyttö Olga Bondareva. Hän rupii muolama akrilli opastama muolama akrilli kroskol melliche. Myö kutsumme kaikki Viljärveläsi tai gosti tulema Melikarlan kielen kodih pyhän pien 12 taigah. Työvoitto opastua muolama chomi muolavuksi olian avul.